Og í Tel Aviv í Ísrael Björg Magnúsdóttir. Björg, hafið þið orðið vör við aukna öryggisgæslu eða önnur viðbrögð við þessari hótun og auknum átökum í nágrenninu? Ja, það auðvitað bara þannig að þetta skelfilegt að heyra þessa fréttir sem við í íslenska hópnum höfum bara verið að lesa jafnóðum á fréttamiðlum í dag. Þetta dálítið surrealist vegna þess að við dálítið bara inn í Eurovision búblunni og svona þar gengur lífið sannarlega sinn vanagang en þar mjög mikil öryggisgæsla. Við finnum vel fyrir því. Ég meina við fáum lögreglufylgd í höllina. Það leitað á öllum sem koma inn á keppnisvæðið og þar svona viðbúnaðurinn svipað hár og stórum alþjóðaflugvelli. Þannig að það er mikil gæsla og já, fólk búið við öllu. Einmitt, fyrsta æfing og fyrsti blaðamannafundur íslensku keppendana í Eurovision voru í dag og þar koma átökin einnig við sögu, ekki satt? Jú, það alveg óhætt að segja það. Þetta var óvenju fjölmennur blaðamannafundur sem sýnir manni það áhugin á íslenska atriðun mjög mikill í ár og fundurum fór svona sakleysislega af stað en þegar var opnað fyrir spurningar úr sal þá svona fann maður mjög vel að fjölmennafólk hafði mikinn áhuga á sín hatara á ástandi hérna fyrir botni Miðjarðarhafs og þessa atburði helgarna sem við erum að ræða hérna. Og eins og hatari var búin að lofa, þá voru málin sannarlega rætt og opnað á umræðuna og ákveðin mál sett áfram á dagskrá. Ég náði tali af hataramönnum rétt eftir blaðamannafundin og við fórum svona aðeins yfir daginn og líka fyrstu æfinguna á sviðinu sem var einnig í dag. Hvernig líður ykkur? Mjög vel. Þetta allt samkvæmt áætlun og við fylgjum henni bara þétt og skýrt. Já, mér fannst leikmyndin koma mjög vel út og hérna sviðið bara ja, ég óttaðist að það yrði stærra en þegar þú skoða bara flötin sem við erum að vinna með þá hann ekki eins gífurlega stór og maður hafði óttast. Svo var blaðamannafundur þar sem við fengum mikið af mjög góðum spurningum og en að vísu var fundarstjórinn að reyna að ritskoða okkur en við létum ekki hana stýra því. With whatever is happening in the south, do you have any comment? Does that change anything? So you know what? You just really have no more time. So finish the question. Okay. We of course hope to see an end to the occupation as soon as possible, and that peace will come. We are hopeful. Það var búið að vara okkur við því að þetta yrði svona og þetta viðburður á vegum keppninar sem reynir eins þversagnakennt og það að vera ópólitísk. Við reyndum að koma okkar málum að dagskrá og töluðum að það væri æskilegt ef hernámið yrði stöðvað sem hefði auðvitað verið gott að fara ofan í af meiri dýft en við reynum kannski að gera það í viðtölunum hérna eftir við blaðamenn.